Nang kari haininglibano loisilamdana nongnairenbado isangi tampakta wakhal tadan leiki thoriba ningthida khangkau kori ningthi yamungse ningthi su thongna thangna mangak tu tungda khajak lei thokchari oiriba phibamdada haithana puribase aphabra phattabra khanthaba sangde tungdana yeknabana yotkadabagi manam susut namdana thirakli awaphamda tabadi itada matarabani aduna hojiki oina laibak changying batabani machinmak na pubiyu takhiba hospital tamna nupi aniduna nongdairembabu puraga lai numidangi matam oibana gari thobada ayetpa apanba leitabana nungsitki mang thana thori kuina chengde hospital yorakpada khudakta emergency patient oibana numidang leiramba doctor amadi nurse singna angamba thakta thawai haksang yauna ngak tangduda ko chen laga hotnabiduna laibang phabadagi nongdairembado khudong thiba taramgadabadagi kanbadi ngamhore ichan amadi nong ningthina makhoi ani paumini khangan khibanaso nongdairemba mabu laikannabada doctor amadi nurse singdo hena jaksin kibasu leibani khajiktang soikibada makhoi gi asoibado laibak sara sanbada miku pharoi doribani nongdairemba mana utup tabagumna taraga leibado ubada karigino khangde ichando hi kapthorakle doctor naso nurse naso kapkanu kai shutawroi haiba themjin wai hairam laga chatkre ningthi su ichan bo kaptana ba themjin biri kainu tori dobo kapkanu kem tawroi mana themlabuso aduma kapna ichando nongdaire babu yenglaga hairi ningthi yamung se mangba yaba minati ma achangba mini mana su na tawbase ai kai gi do khangde thawai spu ngamdi kapkano mi nangbo ai themba soi deba kapkano ba nangni hena khangiduni nupi tamba matau tamba su ai heiteba tawfam su hangde me nang kapkano mi nupa macha dauna leiba ningthini thot mengba kaisi yauksadaba aduna ichan mana kaplibado themba su heitabana machinda thokpado hairaklibani mark su pakhatabana te pakhatlibani nupi oina poklabaso nupagum hinkibana asigumba thamoi thotmingba matawdagi lapna leikibani ichan suningthi gi wahaida kappado hantharakle makutna mapido phatpat taithokse ichan kappa lepkhrabada ningthi do sangba sor amu hondoi adugi ichan bu yenglaga ibani leiba tabani aidi mapana yana badum tumurage gari dara kaino nangdi sida dum leiroko kaisu tawreina phejupse amaga waira uro yarani nangso dum sida leirase ai gari da dum tumurage awat apa leiraso dum call toro adagi yamung da nungai ti khoti hairasune adum hairoko ai fat adum lakeba nupa amadagi tadi mana tawramliba nganglimliba pumbado aduga dum prapap thokre anaba manakta kuina leibaso mahusana hainazadaba misakni atopa anaba leiba warda chelaga phaizup ahinba yarakpra kohing hanglaga mana awat apa kochen chelaga waramlibani ichanda kaisu matha sahalamde ningthina thokrabada ichanda nongairembagi nakta changsili nupa mana hipliba thugi machinda tapna phamthai aduga nongdairembabu mitkuptana yengli tasingni ichan pakhatchakibani mipaibanaso masa pumba nongpan onkibani fatanungda thoklabadi haina khanjakibana mahak hi kapkibani nongdairemba kaisu tawdre hairakpada fungatlamba pumba harauba onthorakpada pida tainerakpani matam makta sibagum numit 10 kun tampaktuda taduna leikibani matamduda ichangi thamoina wakiba kananasu khangkhraroi tumliba nongdairembagi thabakta makhut yeta tapna thammi thamliba khobak mayaiduda chongliba mihulgi sapuna yerakpado phauri matamduda khakta ichando nongdairemba hingli haiba hina thasaba ngamki harang mankibana amuksu mapi tarakliba mapido khudomina phattai thui nang kaiso soy ngam yaudaba oiro tapna hawali supliba phejupta haifet samjilli aduga nongdairemban hipliba tugi khuyada changsilaga phammi phamna nongdairembabu sum yenglambadagi tapna panglamba mit anido
uithaduna tumthakre. Amaromdana nongdairembabu koithi thiriba yaifaba hoidi thibak phangdrabada laksakibagi peindabana chakle. Anakpada leiba lanai amadi laying sankayam pumba mi thadoklaga nongdairembabu koithi thiyalli. Laying bring halabasu leidrabada angakpa poksei. Onthokna haina yamna thuna lotkreda haiba wakhal amada loinaraga thiba yaba mafamda hanjin hanjin thiba lepte. Makoina chingnaba mafamda anirak homlak changduna phawa yingli. Siza kusumga khara toina loinaba naknaba doctor shingi yumda anaba pusilakpagi saum phangbra haina pawlona launi. Nimidang athingbada adumak hangduna leiramba pharmacy phawba manung changlaga anaba lot prayingki. Machi marum amada khakta handuna thirabasu phangdrabada yaifabado angaw boirakle. Makhuta pairiba license gando leimaida maru ani hong kapthui. Makolsu hongna tare aduna waru nunglu thoknaba tare khaluduna thoyin mana yaifababu themzillaga pokirami. Nongalamdagi ingsilakpa pungjadani nongdairembada wakhal lai. Ushilamba mita tapna pangthorakpada maana leiramriba mafamda khangdabana leiduna yengse. Makutta thilamba yetum hidak marida obada hospital-dani leiribase khangjarakle. Mathwa hingnaba chelakpada isangi tampakta monkhangnakhibado ningsinglaklaga akoibada amukso leiduna yenglei. Uri ichanna magi mahakki khuyada tasillaga tumlibado matawda ubada nongdairembado mapukning khangnung nungsirakle. Ichanbu nungsibaso hanadagi khangin hengalei. Makutta thilliba drip marido matomta lakthoksai aduga hiplambadagi hagotlaga fammi. Ichanna ningaidana tumlibado mitpina yenglaga lei. Ceiling fan dana hombada machoi tana chaithoklaba samlang kharaso pairi. Yengingliba nushijaba maithongado khumziliba amuba lechilgi masak lauriba nupa magi thamoibu laknariba samlang kharando nongdairembagi makhutna haidopiraga napada thechille. Magi thamoina nushina Jackson Kanashu Uda Tamjaningba Maithong Adobo Maka Lamna Yetpina Balaita Uzaba Yingjaba Fangbada Nongdairembagi Tamoi Apin Baging of Kaile Kidre Yin Kaktana Pendraduna Yetki Kosa Mangaduna Ichangi Kazaida Thingi Pamu Mankre Nupamana Ichan Boduki Mati Ichan Kangda Tumlingi Masagi Ayaba Yauda Ningona Jackson na thamjaba thotlaba maithongda khutsana thenglure ngashi mahangna thengliba maithong ase atopa kana amana asumna thengkiba thoklabadi nongdairembagi thamoi khambalbagi maina chakthekena hotnaraklani kanana sum hakpu thengba yaroi haina mathada konsillaga lotsinuna thamninglakle adubu madumak pukchel pikpa matawni khalakladuna makhut ado tapna lauthokse Nushina ningamdana miting yengse. Ay nang bunushi. Nupa thokna namangda leptuna nang bunushi fongdokpadi ngamsadabana. Huranba amagum nasak takta nang bunushi fongdoklibase nangi thamoiduna tabiyoko. Pangdaba mapal thokna nushi ningai tawba hitabani khanna. Angawba egi tawda oina chawani khadokpiyo. Nafamda yengliba aigi miting khudingmak Nushibagi tongan ba miting ngakdani. Sauna yenglabaso, harauna yenglabaso. Pumnamak na famda mimanadaba nushi itaw utlabani ningbiyo. Aigi thamoyga singba nushi lairimbi nahagni kana amatanate. Wahi singdi aphaba wahi paringu machindagi thoraki. Makhutana amuk hanna nupi magi maithongbu thengsira khanjay. Adubu thengluba tawdray. Ichanbu yenglambado leplagi khanna leithoknaba tawri adubo haksangdo nikpagum tawrakli ichangi khangli adumak ingbana niklibani haiba mana subliba phaisupta ichanda pulap tasillaga amsin biramlaga long hipthaduna ushinkre mama ibema kusumsu mi thadoklaga machabu thihalli lona pawla holli non nga phung tawrakpa dwaida Siza kusumna machagi khongol phangki Fangatlamba sol hondokche Maana hina pakhatchakibani Layoi khraba mapa ibungo
macha maksu khudong thiba thokadra haina adubo tekta kaidana leiri pau tarabada kusumgi pukning tapthachaki ta machagi nakta hektamak chatlabasu taude ingthina leishili mikup khrade leptana thiriba yaiphabu hoinaso nongdairembagi pau tare makhoina khanjaba pumba kairabada makhut theklaga khangmanata kaishu tawba ngamlamde tumina leiki gadawba misak nate tinaba loinaba khwaidagi waba misakni mahak matang sadadi karishu khangdaba sabana pharani khanna lanjadabagi saktam langkhre pung tare adwaida kusumgi inawbaga nongdairembagi manak yaurakle makhoi anina changlakpada nongdaido mathanta leirami phamlaga kusumda machagi nakta changsili amukto khidriba maongda asok apan yaudra haina yingse icha kaisu tawde ko pakhat kano ima ai kaisu tawdi karigi pakhatabano imana kaya mai khangra hingsu pamit khangla ma to ushin banate imana pakhatpagi maram nangni hina khanglamgani maman haining libado macha oiba mahakna oba ngammi adubo wangang pham khangdaduna khumbadi tawrude inaubana yamong chatminariba kakao haida taklamda atom chatli kaigino adugo mafam sitana haithare isina kaige fatanungda thuklamadi pumnamak ima amadi nangi mangda ai ahingma thawai panba misak amu oina amu halaknabagini natlamdraba ngasi aikhoi hom amu hana unaba fanglamoi ngarangge ahingduna ai roiba mikup oiramkibasu yai asumna mama macha makhoi humna leiringe isanda asa athak puraga changlei kusumge inawbagasu ngaglap ichanda yingli aduga nongdairembada amuk yingli ichan sunok mi tauna pairakliba cha thakto thammi aduga kusumdo ansilaga inesi kyam khirege yorakpa aide amta khangautre yorakpada ngairida nangdi kamdongna leirammiba yamungse aiga imanabi amgana ngarang thengnaba aduda pukhalakpani sida karigino mafam sitana puraklide yamungna haibadagini aikhoi rimsta pogena tawruraba man haibaduda phagadra khanbagi adum laaba imaudani nangna hotna biramba inesi yam nungaire imaugi laman achowam tonsilabani kaigi lamano inesi masida aigi tawfam thokpui thawne aduga yambung sotopa natte atopa natte haimau haido khak nongdairembana tabagum tawi aduna falap ichanbu hena kupsana yingli tayalgi hakanda mitop natte haikibado amuk ningsinglei kusumsu karigino khangde nipimcha asibu uzabada ka hena harauba pokchabani ngasisu harausei maki phisi mani oisariba macha ko hella henbu cheksina sena biraga thambirami haibagidama maki phisi dagi lithaduna achakpa mairakta takigadawbadagi kanbiraga hena chena thamsanaba phizigi kisi manungda hapchinbibaga pangkhak oirabani ichan nongdairembada yenglaga makha tarai yambo inisi ke inawaga sula abanina ayamu hannaba tawrange wahaido nongdairembagi nakongna taningba wahai oide aduna khumde machin pom tawrai macha mahaki matawgum kusumsu yaning dramali khamboi lakpoi tawrai haima chatlage hairi bro ngak lei khodana leibadi yam leiningba inesi aise yamung puthabasu yawningba ado yaroidore kari asinba thaba aruba leigi imaubo thoina chinba aruba natteda ngasi se exam leigi kai haiba aduga nangdi ahingsu sida leithoknaba kamdongni imaude mathai wazana hairi aduba ichenna ikom komna khumdorei akhangba khara khotchilama loireda mak phangba phangdaba nok tuna tuminna wari tari bi nawba da onsilei nawba leho khoko ai kitang halamage hoi lehorge mara leiraba misakumna wai sikhak haidokna bo honabada layin khatpada wai inawbado ichana chana bo honarakli-duna kusumna macha atombada onsilei yengoi inawba nangkhra thinbiruso inesia yarnida aina haiba imanabido yauri gari shi yaure ibani dum punna minakrage pharmacy phamba maga khangnaba miyam thengnabadai wari sauba o adu boiradi ningthi na chatlo exam phasana dum tawtho amako imogsidi hoi nesi jannada
ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯊꯨꯅ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ. ꯄꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ, ꯈꯔ ꯗꯞ ꯁꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯛꯆꯕ. ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯔꯤ. ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ. ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯥꯝꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯌꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤ. ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯁꯦ. ꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯁꯤꯁꯦ. ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯏꯄꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯌꯦꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯨꯕꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪꯗ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯔꯨ ꯏꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪ ꯀꯥꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ, ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯕ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯆꯩ. ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯨ ꯅꯨꯡꯂꯨ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯣ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯕꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯧ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯕꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. DMUꯒꯤ BA ꯑꯃꯗꯤ BAC ꯑꯣꯅꯔꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯄꯣꯛꯆꯩ. ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯃꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯅꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝꯗꯣ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯆꯕ ꯅꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯛꯅꯔꯤ. ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯣꯏ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤꯗꯒꯤ humni, ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ, ꯊꯥ ꯑꯃ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ. ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯛꯅ ꯆꯥꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯍꯪꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯩꯇꯦ. ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯒꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯂꯨꯞꯂꯤꯉꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯚꯥꯏ ꯈꯥꯝꯂꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗ ꯂꯨꯔꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯗꯣ
Ngasina aroiba mikupta masak uba phangda halatra khanna mapukningda kapchairambani. Uningba mahakna mitmangda leplarabada oina chawbi nupi mahakki mitingdo uningdaba satuna leithoi. Inawbaso Sanathoigi matau khangladuna manakta changsillaklaga themjil wahaina chimbal kangli. Aingonda sawa fatribo. Saudida. Kaigi saudoino. Khumlaga chatki tawbi. Inawbato yam thuna Sanathoigi mangda thachili nokmi sutauri aduga kuina umalaktrabaduna ai masak khangdrabo chatki ge tawrido. Khangi kaino paktabana to ulakano yingningani khanbra. Is paktaba kaina pakkani di khangda sari hando thachilakano chatki ba yaroini phagi ro aise ha wakra hai ki hoi hayo tagani taroi ama hayo haido to dum hayo akhoi mama na noyumgi halamon unaba laage hai kari ko maino haidorakli bawaduda ngakman khraduna Sanathoi inawbada angakpa mitiyengni yingbunata hangsu hangje kaidobage haima ngawredana side luhongbagi kanaga luhongdoiba ho nanga ega Sanathoigi inawbaga Sanathoiga sumai haibana pakchaba heli ko pakchadaba lamna thamkro nanga ega mari kari leinaradana tatnaraba mari sibo kaidobagi amo mari tatnarasu nushine shide nangi thamoiga aigi thamoiga inawba ya minga gawine Sanathoina sagatlabasu inawba madi sagatpa tawde themnaba adumak harawna honasai tashingna harawbasu pokchabani mana tamliba wafamse mama kushumna ayukta parikha laklamdaida hairakibani paudu tamningmana pung 3 khara hena khangkibado inawba mangondadi mapok 3 Sanathoi mabu ngaibaga chapmana kibani Makhoinina dumna leini ichansu anidugi nak yori kaino ani se wari ka sanarami ko Sanathoina kaidong legi ngasai ke chasla ichan bu chingdu na pugi tawi adubu ichanna Sanathoi bu khami adumai tawgunu Sanathoi mikupsini aina nahandagi ngai jarakpa inawba kaisu leitaba aigi maramdagi nakhoi saunagano lapnabasu yaroi aidi nongma natraga nongma adoma masana mitok oikhradawni nakhoini amatta oini himinnaga dawribani noinigi punsida apikpa phulmari kumbani aidi Sanathoina nangon adu haibiyo haibro jasla wathi warem tawni kanadabda aibu sahongano tawshinaribani manasi lepise ai loina tahoi Sanathoi mari tawgano inawbana hairido yaw maduna fabo oigani ai yabangam Sanathoi nang inawbana haibado yadaba tawgano Porok lakpa khonjelni yengthoklubada nongdairemba oirammi ichana mu inawbada hairi inawba kai yengino noi saisa purodana mana yaba yadaba kem thiruno mana yana mangangnabadi aigi daini inawbusa Sanathoibu namdana puraga chatkre phana sauninglabaso mahaki nungsijaba nupana themlabada yaroidaba nupi kanasu leite aduna inawbagi tung induna chatkre Sanathoiso aniduna chatkrebado ichandi mapukni nushina yengli changna adubo nongdairembadi ichanbu oina yengse nushina mitkup patawda adum ichan mana anidugi maike yenglaga leibada kaya watlege kaigino ibani shu kenom tanasidana aigidi kay tanadoiba lay kenoma ichan murmum sole tanarani ngaktang ngaire puruk sobidongna puruk sarok tawba kaino murmum solido ichanna khumge darakpada yaifabada foot fogzilagle mine yetke khanba yawna yelabadabu kari tawroni kuidri thokriba thodokto adabu kaisu khangsinadaba saraga anidugi mangda leplari mara suklai leidadaba amagum maithongmaga lamna makhut thanglap tawna nongdaire bu bahana kaungagle nupamcha nangsu lerame hoi o kai thabake malang tholoksingi thabak tori ichan da pisum ilap tawna madu yingli yaifabado chimhar chinglamnoi o yam naksinare noine ado maga iga wari ngak sage yaba natro kaisu kaide saro fat kibadi yade thabak yami khangiduni nangnena
ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯠ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ